Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthima taohmo ni kautma. Purthima le mungha mkhong kroi khe se bukcha ong tong ou, akhe mnaohma se sumundru manang ni sahka wo gbol ye tong ou. Akhe abo sumundru ni sahka wo se Isor ni phola ktukhau ye se siphla tong ou. Akhe Isor sa ha, Pimo souhphai si thou. Are ong khe pimo souhphai thanng ha. Akhe Isor abo pimo no nai ye nai mi kaham khe nuh ha. Abo ni khe Isor abo pimo bai mnaohma no skaoh ha. Isor abo pimo no khe salkthang, mnaohma no khe hor hing ye pha ha. Sanja ong ye phuaing souhphai khe salha ong ha. Abo ni khe Isor, Nougkha mkur ka ye toi baohnoi ong khe, nougkha sahka wo baohha akhe tola wo baohha ongsi thou, hing ha. Are ong khe Isor nougkha no khe ye nougkha sahka ni toi bai nougkha tola ni toi no skaoh ha, akhe abo dei no ong ha. Abo ni khe Isor nougkha sahka wo khe kchuha hing ye pha ha. Sanja ong ye phuaing souhphai khe salnoi ong ha. Abo ni khe nougkha tola ni toi zaga krungha wo thongha ongsi thou hing ha. Abo dei no thongha ong ha. Akhe Isor abo nougkha no khe ha, akhe toi thumha ongnaima no khe sumundru hing ye pha ha. Ha wo sam mphang akhe mphang rao mko bai jat jat khe ma achaisi thou hing ha, abo dei no achai ha. Ha wo sam jat jat maimung mko gbangma jate jat achai di hing ye Isor sa ha, abo dei khe no achai ye thanng ha. Abo ni khe sanja ong ye phuaing souhphai khe saltham ong ha. Abo ni khe Isor nougkha wo salthang bai hor wo skaohnai ma kara naima rao ongsi thou, akhe abo raobu jo ni sal jora bai borsi jora ni phnuhnaima ongsi thou hing ha. Akhe purthima ni sahka wo kara khlairi ni kchuha wo nougkha ni kara naima ongsi thou hing ha. Are ong khe Isor kara naima ktor knoi chári ha. Ktorteh khe salthang wo kara ri ni, akhe koluh khe hor wo kara ri ni khe ha. Bung athuhkhroi rao no pho chári ha. Isor nougkha wo uang khe ye purthima wo kara ri yag naima khe ri ha. Sal bai hor no kara ri ni khe ye pimo bai mnaohma no juda khe ni hing ye kchuha ni nougkha wo nai ye nai mi, abo rao no kaham khe nuh ha. Abo ong khe sanja ong ye phuaing souhphai khe salbroi ong ha. Abo ni khe Isor, Toiyong wo hamung sning ya rangma nangma kplung ongsi thou, akhe purthima ni sahka kchuha ni nougkha wo lasoing ye birnaima tau rao ongsi thou hing ha. Are ong khe sumundru ni kiching ktor ktor tre tre rao ye berainaima rao jate jat mthu khe ye, akhe mkrang nangma tau rao jate jat khe ye chári ha. Are ong khe Isor nai ye nai mi, abo rao no kaham khe nuh ha. Akhe Isor brao no bsa kha ye ong ye sumundru wo gbol thou, akhe ha wobu tau rao khloh ye ong thou hing ha. Abo ni sanja ong ye phuaing souhphai khe salba ong ha. Abo ni khe Isor ha wo jat jat muima rao khakhla bai manaima rao chá thou hing ye abo dei no ong thanng ha. Akhe Isor ha wo jat jat khe muima rao chári ha, yak rimo muima bai blung ni jat jat ongnaima muima rao pah achai ri ha. Abo ni khe Isor sa ha, Phai di, chini saohmul dei khe solai ri ye brouh taoh na, akhe braobu sumundru a rao ni sahka wo, akhe muima ktor rao ni sahka wo, ha manang ni sahka wo, akhe ha sahka ma ye berainai rao ni sahka wo bagra ongsi thou. Are ong khe Isor brouh no bini saohmul dei khe chla bai broi khe ye taoh ha. Akhe Akhe Isor brao no srabo ri ye sa ha, Bsa mai ye ong thou, akhe ha wo gbol, abo ha wo yak wo tui thou, akhe sumundru a rao ni sahka wo, nougkha ni tau rao ni sahka wo, akhe ha wo jesuh hing tongnaima rao ni sahka wo bagra ong thou. Are ong khe Isor saphi ha, Nai di, butloi kainaima samphang ha manang wo gbol tongnaima rao no, akhe mphang bthai yo butloi khanaima rao ri ha, abo rao le nini panda wo chámung se ong nai. Akhe ha ni jesuh muima steh ktor, nougkha ni jesuh tau jesuh rangma hoih tongnaima rao no sam kukhram brao ni chámung khe ye ang ri ha. Are ong khe abo dei no ong thanng ha. Abo ni sanja ong ye phuaing ong khe saldouh ong ha.